tioneko zimene zikuchitika ku Ukraine. Kuli chipwirikiti kumeneko pakati pa Zelensiky ndi akuluakulu ankhondo. Kodi chachitika ndi chani kuti anthu amenewa ayambane? Kuyambira mwezi wa Oktoba, kafukufuku anaonetsa kuti anthu a ku Ukraine atopa ndi nkhondo, komanso ambiri asiya kumukonda Zelensiky. Nawonso asilikali akhala kuchoka ku battlefield ndi kumathawira ku maiko ena. Zonsezi zikuchitika chifukwa chona kuti anthu a ku Ukraine sakufunanso kutenga gawo pa nkhondo imeneyi. Tikunena pano, Zelensiky walemba ntchito zigawenga za ku Colombia zimene zikuthandiza nawo pa nkhondo yolimbana ndi Russia. Komabe zimenezi sizikuthandiza chilichonse. Russia ikuchita bwino kwambiri, komanso asilikali a Ukraine aphedwa ochuluka. Mwachidule, anthu atopa ndi kuona mitembo, ndipo akufuna nkhondo imeneyi ithe. Nkhani imeneyi yabweretsa kusagwirizana kwakukulu m'dzikolo. Mwachisanzo, mkulu wa asilikali ankhondo General Valery Zaluzhnyi akukhulupirira kuti Ukraine singagonjetse Russia, pamene Zelensiky ngati president akunena kuti zimenezi ndi zotheka. Taona pa 3 November iyeyo anachotsa ntchito Special Force Commander Major General Viktor Horenko. Kumuchotsa kwaketu kunali kwa dzidzidzi, sanamuchite mfumu. Mmene ndakuzirani kale kuti mdzikolo muli kusagwirizana pakati pa Zelensiky ndi asilikali ankhondo. Akuluakulu ankhondo akunena kuti Ukraine singagonjetse Russia ndipo nkhondo imene ikuyenera kutha. Zelensiky akunena kuti no, tikudziwa kuti pali zovuta zina, koma nkhondo imene isathe. Ndiye ali mkati mwa kusagwirizana kumeneko, pa 3 November Zelensiky anachotsa ntchito Special Force Commander Major General Viktor Horenko, koma kumuchotsa kwake kunali kwa dzidzidzi, sanamudziwitse. Nkhani imeneyi sinasangalatse mkulu wa asilikali amene anali best friend wa General Horenko. Posakhalitsa anathamangira pa wailesi ndi kuwuza anthu kunena kuti Ukraine ikungotaya nthawi, chifukwa zitavuta bwanji sangawine nkhondo ndi Russia. Mawu amenewa atidzidzimutsa anthu ambiri, chifukwa kuchokera mkamwa mwa mkulu wa asilikali ankhondo ku Ukraine. Ngakhale America yadzidzimuka. Mkulu wa asilikali ankhondo ku Ukraine kuyima poyera ndi kunena kuti ife Ukraine tikungotaya nthawi, chifukwa zitavuta bwanji sitingawine nkhondo ndi Russia. Zelensiky atamva zimenezi anapita pa wailesi ndi kuvomereza kuti ndizoona ndi nkhondo imene ndiyovuta, anthu atopa, Russia ikugwiritsa ntchito ndege zoopsa, koma zimene anayankhula General kunena kuti Ukraine singawine nkhondo imeneyi ndi zabodza. Mukamvetsera bwinobwino zimene zikuchitika kumeneko, ndi umboni okwanira kuti pali kusagwirizana pakati pa asilikali ndi boma la Zelensiky. Chachiwiri, zimene akhala kunena mbuyomu zokhuza nkhondo anali mapropaganda chabe, and it was not real. Takhala tikunena pano kuti Ukraine nkhondo imene yakuluza, ena amati tikudana nawo. Lero mkulu wa asilikali waulula yekha kunena kuti zingavute bwanji Ukraine singawine nkhondo ndi Russia. Palinso nkhani ina imene Zelensiky akudandaula, akuti maiko asiya kumuthandiza ndipo ali bize kuthandiza Israel. Ambiri mukhoza kumadabwa, kodi iyeyu amene zimene zifukwa chani? Last week President Joe Biden anauza Congress kunena kuti ipereke $60 billion ku Ukraine, komanso $14 billion ku Israel. Ndiye zimene achita Congress avomereza $14 billion yopita ku Israel, komano akana kupereka $60 billion ya Ukraine. Pamene pakubwera mkwiyo wa Zelensiky. Iye akudziwa kuti popanda thandizo la America pa nkhondo imeneyi, he is nothing. Ndiye wapempha maiko kuti asasiye kumuthandiza, chifukwa zimangisa kuti dziko la Ukraine lilandidwe mosavuta. Pamene nkhondo ikupitirira ku Gaza, dziko la Russia lapezerapo mwayi. Zigawenga za Wagner zamba kwambira ndi gulu la Hezbollah kufuna kuwathandiza ndi zida za nkhondo.
boma la America layamba kudya nkhawa litamva kuti Wagner ikuchita zokambirana ndi Hezbollah. Joe Biden akuona kuti Vladimir Putin akukoza plani yofuna kulowera nkhondoyi mwachibisira. Zikuoneka kuti Russia ikufuna kuthandiza Hezbollah kuti zilimbane ndi Israel. Pajano America ikuthandiza Israel. Russia ndi dani weniweni wa America. Ndiye bwana Putin akhoza kumatuma Wagner kuti zithandiza Hezbollah ngati njira imodzi yolimbana ndi America ku Gaza.